دوكسيغا شامل وحو كويا لا حافدة أودوينه دقمدة ديني لأي قوبل كبنادر وحانا وحكبر تعرورا غونا معلمين تا دوكسيغا نايا أبودواي إن لعاك تكريدا أي كبحيان دوكسيغا أو غعان تاكوها هي مستقبل كعرور فربادان كواسوا غونا علماء الدين أي كميديهين شيخ محمد معلن أبشر يا شيخ عبدالله قعم ديري أو كسو بحي حالة دوكسيغا نايا شعب كصوماليات كعصدي إن دوكسيغا شامل لوي بير دول سلو بدباديو مستقبل كعرور تندان تير culimadan ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in Allaah dartiis ay ugu yibiyaan dugsigan dul sidaas aan kaga fogeyn halka uu ku yaalo dugsigan uu yahay mid daboolaya baahida caruurta naagoonta ah acmaasha khayrka waxa kamid ah dhismaha masaajida iyo madarista quraanka waad ogtihiin wadankeena madarista quraanka meelaha luuqyada ah iyo meelaha wadooyinka oo la maro ayaa jiingado ay ugu ooli jireen إن بدن هذا هو اللي بدله الحمد لله ضد بدن ومحسنين أيه واستعجي دول إن الجدان ودول كاس أي وقفان ووتلا جدان وحوية مدارس قرآن الله وقف الله لسه حافظ ما أنت أن شو نما قال هذا مقدس هو حافظ أود وينه وحن نرد ومسياشان كوي على مساجد كوينة إجابة وحكوي على مدرسة قرآن مركز شامل اللي يراه ده كلا أيه كتير هذا ماشي أيدو كراب مثلا قادي ويدي رول كان بنانو أن تاجن نهاي ورول أن وقت لقلناي إن لو يبيو وحويان مركز كاس وضد كي وحويان شعلة أو كقيب قادن شير رول كإن الجدان وأي وقفان أي رمنا إن يو استاجن إن يو حويان ضد كام محسنين تاه أو كقيب قات جديد ضي اسم يالك ضد أيا إن شاء الله بلن قادة إن لسيان محسنين آه لكن هذا باهيدا شرتا وحوي نقول كيف إن لجذوه إلى كنت أكون دولار أيوة وحوي كوكا عهيا نقول كان قيمة هان مرك اللي يراه ده ما لها سوية ويفضل ضاي هل قفينا بحياة لا قفينا بحصة إن لكم كنا يستا إن بغل بغل الله بحياة إن تبا وحوي نفط هذا إنا أبي حسد والد كإنا أبي حسد وصدقة جارية وآدي آد وقيمة بدن وية ما أنت نباهيدا مدارستو أي أقبان نقول إن لجذوه الله لسه way ka weyn tahay wayna ka daran tahay runtii wayna ka muhiimsan tahay in badan oo masaajid ah dadka waxay aad iyo aad u xiisayaan masaajida laakiin masaajidii ayagu isku dhawdhow ayaa waxa la waayay maraakiistii quraanka lagu baranayay walaalayaal aanu istaagno waa sadaqa jaariya lambarada markisku leeyahay ee lagala soo xariirayo waa lambarada halka ku qoran EFC ga marka la yiraahdo waa 4544 sagaashan iyo 3 waa EFC ga hoos marka la firisho ee dahabka waka ku qoran meesha waa 4544 3 asagana sidoo kale ayaa laga soo xariirayaa halkan waa akoonkii waxa weeyaan bangiga oo salaam bangi weeye oo waxa weeyaan 3 5 6 9 4 hoos waxa ku qoran ee dahabkii oo ma taqaana asaguna ah sidoo kale akoon صدّن يكو كونتون توان يلح توان يصدح شم بقول يأفرتن هل بعوض بيسا إن شاء الله أكون هذا سلية هاي مركز كرول كلاج هذا هيو قف كوين اسكه بيا وحق بحنا هيو لمبر كوين اسكه بيا مركز كوين دوحة برادوتينا أكون هذا يلا لمبر هذا ماشي كقرن أو شيء محمد ونوير إن شاء الله حفيدة وحق كقرن نجد يا كثير سن أولي يلا هذا عبد القاني علي محمود ninkaas ku qoran intaas la la socdo waa baraarujin waxa kale oo garbahiina taagan ragii gudiga ah oo la shaqeynay xibnihii kale gudigana garbaha naga ku taagan waxaan ku gabagabeynaa nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu yiri ma naqasad sadaqatu min malin sadaqo maalka ma dhantaas waxba kama dhibto hadii maalka aad wax ka bixido ilaahay subhanahu wa ta'ala intaad bixido in ka badan oo ku siina dunyada aakhirana ilaahay subhanahu wa ta'ala waa wax badan oo ku siina waxaad bixidana waa lagu barakeeyna fursada maanta taalana waa fursad aad qaali u ah culimada ayaa kulay sheegay wixii muhiim ahay waxaan rabaa inaan ku biiriyo runtii markaskan shaamil lagu barto quraanka kariimka ah wuxuu ku yaala waxa weeye yaani kira guri kira oo ku jira runtii aad iyo aad u kulul runtii jiingad aan loogu talagalin xataa in dugsi lagu dhigay laakiin deegaan ahaan loogu talagalay marka waxaan leeyahay halka arrin aan rabaa inaan ku daro waxay tahay masaajid ayuu daris leeyahay ardada aan rajaynaynaa insha Allah ta'ala
إن أي وحوي مركز كان كسب بحان أي وح كبرتان وأرضدي مساجد ك يعني وحوي جماعة دي سنقلها ترنتي مساجد كسواء عمير الهدوية أرجع كلام مهم دا ولايها بوس كان لو قديو مركز شامل وحيت هاي مس وح ودوية هاي حرنتي هذا كردة أو كجري أيوه وحوي بوس ودوية حرنتي وأرضدي كلا نح تعلم ما يسوا وحوي بوسكي ودوية هاي حرنتي ماشي أول هراء كردة هذا أيوه ودوية هاي تاسنا حرنتي فإذا أيه أتهاي كذا كلا حرنتي وح حسيد مدن مدرسة ما معتكم ماها مد هذا تلا دسوا أرضي اللي ورها دنا أيوه مركز حرنتي واب حاب بقول أرضي كده وأما بقول أيه أديك حرنتي نصباص أيانا يعني دقيه نصباص وماشي كجيران أستاذ علي روبلة وها معمولها الدكسي الشامل ودنكي سقابتا كهلي أيا فافاهين كي بحيي باهيدا حلقان أي قبان سي شعب كسو ماليهد أي كاقب قاتان لسمها الدكسي الشامل أولا إلهي سبحانه وتعالى أيا مهد أسقناتي الله سبحانه وتعالى نسبك أيا كاني أنا وكوهد الله أيا قدية مركز شامل مركز كو سيدا علماتو أي شاقان باهيدا جرتا وسيدا الله شاقان جنجد كريدا وكوليل كاه oo kirada ah oo bari loo baah doono ayuu degan yahay een waana nagu cariiri marka een sida loo sheegaba markaska baahida jirta waa sida boosku wuxuu joogaa $100,000 aadan alham tv ga shabeelle muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة